Amo ini it klase nga kaluto nga maglilipong ka. Welcome, sinabawang puso ng saging with miswa. Try mo na. So, tikangan ta na, mga kasangkay, kung papaano ko ini hiya ginluto nga masisiring niyo nga marasa man ngay-an ini. Pero syempre, mga kasangkay, ayaw kita pagtaka kung papaano ako magluto. Kay amo la kita hini, kanya-kanya kita paraan kung ano naton ini hiya maluto. It aton baga nabibilngan hiton usa ka adlaw. Gingisa ta na an lasona ngan sibuyas, ngan syempre aton na ito ginbutang, mga kasangkay, an aton ginhiwa-hiwa nga puso ng saging. Ngan syempre pagkatapos ito, mga kasangkay, ukay-ukayon ta kadali para hiya maupay nga ka-mix. Ngan takloban ta anay ini, hulaton naton nga lumambot. Ngan syempre, mga kasangkay, pero mga ka minuto aton hiya tanggalon hin taklob ngan aton syempre bubutangan hin tubig kay syempre bumaska-baska na hiya. Ngan it akon ito goal is may-ada talaga hiya tubig kay magpakisabaw kami, kulang na la kita hini malunod hit at sabaw. Kay may-ada naton sinisiring ha sabaw pala, ulam na siya, guys. Ngan amo naman sinisiring nga aton ini butangan hin pamparasa kay para dumugang it karasa. Ngan adi naman kita sinisiring new generation, so may kanya-kanya tayong paraan para maging marasa ini nga aton baga pagtimpla. Nga diri niyo sidngon nga pagkaon ini it baboy naman kamo ha, upaya niyo kay akon la ini hiya diskarte kung papaano ako magluto hin sura. Nga makakaminos ako, kay nga maaram ako, relate kamo hini it akon ginbubuhat. It pagiging matipid ba? After pira ka minuto, mga kasangkay, takloban ta la anay ini para mabasa it tubig ngan humumok gihap. Ngan syempre, pag-abot na liwat ini pira ka minuto, igbutang ta na an magpapa-highlight hini nga aton pagluto, an sinisiring naton nga miswa. Ngan ukay-ukayon ta liwat ini hiya para ma-mix talaga hiya hin duro. Nga makita gihap naton kon gaano talaga hiya kaluto na kahumok hini nga aton nga puso ng saging. So, amo na ini, mga kasangkay, yana. O, buksan ta na para makita na naton an pinaka the best nga final naton nga luto, di ba? Kasiring niyo di marasa, pero testingi la niyo, bangin ko makasiring nga, "Oh my goodness, ito ba talaga ay puso ng saging o puso mo?" Charot! Me, I'm just trying my own. Kaya kamo gihap, pag-try gihap kamo para makasiring kamo, the best na talaga it iyo kaluto, di ba? So tara, mangaon na ta! Daw paraliton. Ay, ginkuha.